hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh mbuo gorngv bueix jienv, beu jienv bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Mangc yiem Lugaa Sou da'2 zaang da'1 yiemc lorz 14 yiemc, the book of Luke, chapter 2, verse 1 to 14 oc. Bueix jienv, beu jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, Wuov zanc Caesar Augustus oc, hungh njiec lingh hatc Lomaa, ziouc dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh houz. Faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, doix zuqc Kaa^li^ni^atc zoux zungv gunv Se^laa Deic-Bung oc. Dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonc mungv faaux mienh houz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv, bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh. Lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux njang-laangc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz bueix jienv suangx beu, bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Orqc, laengz zingh Tin-Hungh haic mbuo duqv buatc naaiv Ziouv Yesu, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh duqv hnamv haic mbuo. Weic ninh hnamv ninh bun taux mbuo, ninh dangh njiec naaiv baamh gen daaih beu jienv suangx bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz, bun mbuo duqv maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo haih duqv zipv hnamv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih hiuv duqv hnamv naaic nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz oc. Mbuo nyei mauv mbuo yaac norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Haaix zanc yaac maaih jienv Christmas yiem mbuo nyei maengc. Haaix zanc yaac maaih mv dauh gu'nguaaz bueix jienv, beu jienv suangx. Mbuo nyei hnyouv beu jienv ninh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bueix jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc zanc yaac maaih hnamv daaih bieqc mbuo hmuangv-doic, bieqc mbuo nyei maengc gu'nyuoz oc, bun mbuo jangx gaengv oc. So hnangv nor mbuo hnamv taux oc, when you reflect on this year oc, have you been good? How was your attitude? How was your life oc? Mbuo hnamv taux, mbuo zaah taux, mbuo mangc taux, dongh norm hnyangx aqv, mbuo nyei hnyangx dorngx aqv oc, taux naaiv Christmas aqv, mbuo zaah mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo se duqv benx gorngv yietc dauh longx nyei mienh fai, yietc dauh kuv nyei mienh fai oc. Mangc gaax mbuo nyei maengc jiex daaih nyei yietc hnyangx lungh ndiev naaiv, mbuo yaac hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangx, hnangv haaix nor zoux oc. Yiem mbuo nyei maengc oc, meih hnamv daaih meih se yietc dauh zoux daaih mv dorngc ziec Tin-Hungh fai yiem jiex daaih norm hnyangx naaiv, fai maaih ziangh hoc mbuo haih maaih qiex jiez daaih gunv zuqc mbuo nyei hnyouv meih fai? Haih maaih mbuoqc mv duqv gunv zuqc mbuo nyei hnyouv meih fai? Haih maaih mbuo nyei m'zing dorh mbuo mingh zoux mv horpc nyei jauv meih fai oc? Maaih nyei fai mv maaih? Mbuo yie reflect mangc, yie hnamv taux, yie zaah mangc taux mbuo jiex daaih nyei mv norm hnyangx jiex daaih naaiv oc. It is Christmas season oc. Do you think you deserve any present oc? Mbuo hnamv gaax, naaiv taux Christmas ziangh hoc aqv. Hnangv gorngv mbuo duqv taux naaiv mangc gaax deic-bung nziouv deix, lunx deix nyei ziangh hoc, mbuo duqv benx fu'jueiv ziangh hoc nor, mbuo zungv hnamv taux oc, Christmas taux fatv nyei ziangh hoc nor, mbuo zuqc zoux longx mbuo domh mienh fai? Mbuo zuqc zoux ziangh horngh fai? Mbuo nyei m'normh buatc hoz nor, mbuo zuqc mingh nzaaux sin nzaaux zeic bun mbuo m'normh bieqc deix muangx Tin-Hungh, muangx mbuo zaangc, muangx mbuo nyei domh mienh fai oc? Bun mbuo gorngv yie zuqc zoux longx weic zuqc naaiv Christmas aqv. Hitv deix yie norm hoz nor nyei domh mienh mv maaiz haaix nyungc dongh yie oix longc aqv bun yie. Gorngv yie oix longc yietc nyungc zungv mv duqv oc. Liuz nyei mbuo mangc gaax mbuo ih zanc mbuo domh mienh mbuo gox daaih, fai mbuo fu'jueiv yaac fih hnangv nyei. Mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax, mbuo se puix duqv zipv zingh nyeic fai present nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaiv, ih hnyangx naaiv, yiem mbuo ziangh mbuo zoux nyei sic naaiv, mbuo horpc zuqc duqv nyei fai oc? Christmas, mbuo horpc zuqc duqv mbuo nyei hmuangv-doic maaiz zingh nyeic bun mbuo nyei fai? Fai mbuo nziaauc doic fai mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai mbuo domh mienh fai mbuo fu'jueiv fai oc? Ninh mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic haih bun duqv taux mbuo nyei fai oc? So if you are expecting a present oc, will it be what you wanted oc? Se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo mauv gorngv, yie duqv lorqc, yie daaih ziangh horngh nyei, yie duqv lorqc, maaih deix, ninh maaih deix zeqc naanc fai ninh maaih deix kouv naanc fai oc, ninh mbuo qiemx zuqc hnyouv yie mingh tengx ninh mbuo, yie hnamv daaih, yie se duqv zingh nyeic from ninh mbuo lorqc oc, yiem ninh mbuo nyei lorqc. Nyungc maaih duqv nor zingh nyeic maaih hnamv daaih meih hnyouv maaih mauv maaih duqv jienv. Meih duqv haaix nyungc zingh nyeic? Dongh meih buatc gorngv, ov, naaiv norm Christmas tree ga'ndiev naaiv, norm Christmas nyei ndiangx ga'ndiev naaiv, beu jienv zingh nyeic naaiv, naaic hnamv daaih yie nyei hnyouv nyei mauv hnyouv nziex ninh gengh hiuv nyei, ninh bun nyungc zingh nyeic yie lorqc. Meih nyei hnyouv se mauv hnyouv maaih duqv hnyouv yiem norm Christmas naaiv, dongh Yesu cuotv seix zipv naaiv, meih oix duqv hnyouv ih hnyangx yiem meih nyei maengc oc. Meih nyei hnyouv mauv hnyouv oc, meih nyei hnyouv jorm haaix nyungc zingh nyeic meih oix duqv. If life hasn't been so kind to you, so you have not been good to do good, do you still think you deserve a present? Se gorngv mbuo mangc mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc gengh kouv haic, gengh buangh zuqc maaih mienh gorngv mbuo, gorngv doqc mbuo fai oc, zoux doqc mbuo fai, ninh mbuo nyei m'zing mangc piex mbuo fai oc, zoux bun mbuo qiex jiez ninh mbuo fai, zoux bun mbuo caux ninh mbuo doix-dekc mangc fai oc, fai zoux bun mbuo nyei maengc kouv gorx mbuo daaih zungv mingh zoux leiz-baaix zuqc la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, mv daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac aqv. Ging-Sou yaac leih go mi'aqv, leiz-baaix dorngh leih go mi'aqv oc. Mbuo maaih ziangh hoc oc, mbuo hnamv mangc gaax mbuo zungv zoux mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh nyei hnyouv zoux. Mbuo hnamv mangc gaax, hnangv gorngv mbuo hnangv nor normh ndongc naaiv hoz, mv muangx Tin-Hungh, mv ei ninh eix oc zoux jienv mingh, mv mingh zoux leiz-baaix, mienh mbuo baengc yaac mv mingh mangc, mienh buangh zuqc zeqc naanc yaac mv mingh tengx oc. Ninh mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc mbuo mv dorh jienv Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei qaqv mingh bun ninh mbuo, orn ninh mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zuqc haih duqv zipv naaiv zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo haih duqv zipv zingh nyeic fai? There are still five more days to go. Ih hnoi naaiv Sunday hnangv. Mbuo nyei Christmas ih hnyangx naaiv land on a Friday oc, วันศุกร์ norm hnoi. Till Christmas oc. Maybe if you were to be good, then you will get a present, right? Mbuo hnamv oc, maaih biaa hnoi nyei lungh ndiev, mbuo nyei Yesu cuotv seix zipv 25 norm hnoi naaiv, yiem Friday oc, leiz-baaix hmz wuov norm hnoi. Mbuo hnamv gorngv, ov, naaiv maaih biaa hnoi aqv, jiex daaih yie norm hoz lorqc, mv baac yie naaiv biaa hnoi mbuo longc gu'nyuoz maengc, yie tiuv nyei maengc yie zuqc zoux longx nyei. Hnangv wuov zanc yie hiuv duqv gorngv Christmas taux fatv aqv, yie zuqc zoux norm laic nyei. Nyei domh mienh, nyei maa, nyei die mbuo heuc yie zoux haaix nyungc yie zuqc mingh zoux aqv. Ninh mbuo mv heuc yie zoux haaix nyungc yie zuqc mingh nzaaux aqv, oc, nzaaux aqv, nzormc fai nzaaux hnaangx yienv fai, zuqc mingh tengx ninh mbuo nduqc biauv fai oc. Mbuo nyei horngc, mbuo ganh nyei horngc, mbuo nyei loz, siang hnyangx siang hnyangx domh mienh mbuo gorngv mbuo zuqc fioux longc mbuo nyei horngc oc, mbuo nyei gen oc. Mv baac mbuo nyei gen, mbuo nyei horngc forv gorx, mbuo zungv oix fioux. Taux norm hnoi taux fatv nor, mbuo hnamv daaih mbuo fioux, mbuo zoux longx, mbuo nduqv mbuo domh mienh, bun ninh mbuo buatc mbuo a'hneiv mbuo, mbuo zuqc duqv norm present naaiv oc. Mbuo zuqc fih hnangv fai mbuo duqv mbenc fai? Mbuo duqv mbenc mbuo nyei hnyouv fai? Dongh mbuo zoux hnyouv bun Tin-Hungh duqv buatc. Taux naaiv leiz-baaix hmz norm hnangv, Friday night, mbuo nyei Christmas naaiv, Yesu cuotv seix hnoi, dongh ninh lamz njiec naaiv baamh gen, dongh ninh bei jienv suangx mbuox jienv maa zoux gu'nyuoz naaiv, mbuo duqv hnyouv famx ninh maiv oc. Mbuo hnamv dangh gaax, mbuo zuqc zoux hnyouv nyei fai oc? So when you look under the tree, you see a box with your name written on it, and you just can't help but keep looking at it and wonder what is inside. Mbuo duqv hiuv duqv gorngv taux naaiv Christmas aqv, mbuo duqv maaih zingh nyeic mi'aqv. Mbuo nyei auv yaac maaiz zingh nyeic bun mbuo gu'nyuoz, an jienv gu'nyuoz mi'aqv oc. Beu jienv an jienv mbuo mbuox mi'aqv. Mbuo yaac mv hiuv duqv hnyouv, mbuo hnamv gaax naaiv gu'nyuoz mbuo mangc mingh mangc daaih zungv zuov jienv jorm nyei hnyouv, zorpc nyei hnyouv, bueix bueix jienv oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix nyei gox, mv baac se gorngv mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv fai, mbuo nyei domh mienh fai, mbuo nyei muoz-doic fai, ninh mbuo maaiz nyungc ga'naaiv daaih bun mbuo, ninh mv mbuox mbuo oc, mbuo mv hiuv duqv naaic nyungc naaic, mbuo nyei hnyouv haaix zanc haih jorm jienv naaic, haaix zanc yaac cai jienv naaic, yaac naaic nyungc oc. Bouh yaac haiz hniev nyei oc. Mbuo bouh daaih horpc hmuangx yaac haiz mbui nyei naaic, haaix nyungc cai yaac cai cin cai deic nyei oc. Mbuo koi dangh gaax, mbuo cai duqv zuqc fai mv zuqc oc. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo mauv jauv, mbuo oix duqv haaix nyungc yiem naaiv Christmas. Mbuo koi daaih naaiv norm mborqv gu'nyuoz, norm zingh nyeic gu'nyuoz naaiv, mbuo koi, mbuo oix buatc haaix nyungc, mbuo oix duqv haaix nyungc. So the wonderful thing is that no matter whether you are good or not, Christmas still come, and under that tree, there will be a present with your name on it. It's belong to you. Maiv gunv mbuo hnangv haaix nor, normh hoz fai oc, ndongc haaix nyei longx fai, mbuo ndongc haaix nyei gox fai, ndongc haaix nyei lunx, mv baac hnyangx-hnyangx mbuo hiuv duqv mbuo maaih Christmas nyei. Mbuo maaih Yesu cuotv seix nyei hnoi nyei yiem naaiv baamh gen. Cuotv liuz da'nyeic nzunc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh nzuonx naaiv dorh mbuo nzuonx, zipv mbuo nzuonx yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh wuov. Mbuo dangh oc, mv zuqc gorngv maaih Christmas hnangv. Mv baac dongh ninh gaengh dorh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, caux ninh yiem jienv siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh ninh longc jiem nyaanh zeix daaih nzueic haic nyei dorngx wuov, mbuo zuqc norm norm hnoi, mbuo zuqc haih maaih Christmas yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo zuqc norm norm hnoi, mbuo nyei Christmas nyei tree, norm ndiangx, Ziouv Tin-Hungh bun jienv zingh nyeic mbuo norm norm hnoi. Mv zeiz gorngv dongh ninh njiec naaiv baamh gen Christmas naaiv mbuo celebrate mi'aqv, mbuo nyei Christmas ziouc over mi'aqv oc. M'ti-sau hopv oc, 26 hnoi liuz gorngv mbuo mv maaih Christmas daaih mv zeiz. Weic zuqc mbuo zipv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo zipv ninh njiec naaiv baamh gen ninh bueix jienv maa zoux gu'nyuoz, suangx beu jienv ninh gu'nyuoz. Gorngv mbuo zipv jienv naaiv hnoi-hnoi Ziouv Tin-Hungh bueix jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, hnoi-hnoi Ziouv Tin-Hungh yiem jienv mbuo maengc gu'nyuoz. Hnangv nor hnoi-hnoi bun mbuo cing mbuo hiuv duqv gorngv Christmas norm norm ziangh hoc yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo maengc gu'nyuoz. Mv zeiz gorngv buangh zuqc naaiv 25 norm hnoi hnangv, mv baac norm norm hnoi Ziouv Tin-Hungh yiem jienv mbuo, caux mbuo yietc ziangh jienv bueix jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz. Norm norm hnoi dongh mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mauv, mbuo longc hnyouv, mbuo duqv hnyouv yiem norm zingh nyeic naaiv. Maaih deix baav ziangh hoc mbuo buangh zuqc baengc, mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aac, mv nyei Christmas naaiv, yie mv maaih longc haaix nyungc, yie longc naaiv tengx zorc nyei baengc, tengx zorc nyei muoz-doic nyei baengc, yie longc norm zingh nyeic hnangv. Fai mbuo buangh zuqc zeqc naanc oc, kouv nyei ziangh hoc, zeqc naanc nyei ziangh hoc, ga'naanh nyei ziangh hoc, meih mbuox Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mv zuqc longc hnyouv, weic zuqc ih hnyangx yie gengh ga'naanh haic, yie maaih zeqc naanc camv haic nyei hmuangv doic. Tov meih bun norm zingh nyeic yie, yie longc norm zingh nyeic hnangv, bun yie mv zuqc buangh, mv zuqc maaih ga'naanh aqv, mv zuqc maaih kouv yie nyei maengc aqv oc. Bun yie zuangx nyei gaeng-zuangx, zuangx lorz nyanc lorz hopv, bun yie norm zingh nyeic yie beu jienv naaiv gu'nyuoz bun yie koi daaih duqv zipv. Yie zuangx haaix nyungc yaac bun yie, zoux haaix nyungc saeng-eix yaac bun yie gaux longc, gaux nyanc. Ndortv gong mbuo lorz gorngv, Ziouv, ih hnyangx yie ndortv gong nyei oc. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh meih mbenc ziangx norm gong bun yie, yie koi norm gong bun yie, meih mbenc bun yie oc. Mbuo nyei zingh nyeic mbuo a'mauv hnyouv oc, mbuo a'mauv hnyouv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo a'mauv hnyouv yiem naaiv norm present gu'nyuoz, mbuo koi daaih mbuo zipv hnyouv. So have any idea of what you are going to give to your fathers also? Nyungc mbuo yaac hnamv mangc gaax, mbuo taux ziangh hoc naaiv mbuo hnamv nyei Christmas, mbuo nyei fu'jueiv taux nyanc liuz turkey, Gorngv mbuo mv maaih norm wuonh baengc nyei naaiv mbuo baamh gen nor, mbuo daaih maaih hmuangv-doic fu'jueiv oc, muoz-doic fai nzuonx daaih caux jienv mbuo jiex naaiv laengz zingh zipv. Maaiz jaa-saangx hlo gorx ziqv daaih nyanc. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo za'gengh mbuo zuqc mingh norm laanh maaiz, maaiz naaiv bun dauh haiv, maaiz naaiv bun dauh haiv oc. Maaiz naaiv bun mbuo fu'jueiv haiv. Ih hnyangx mbuo fu'jueiv ov, ninh mbuo qiemx zuqc nyei oc, mangc daaih ninh mbuo juangv nyei fai ih hnyangx fu'jueiv ov, ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo doqc sou haaix dauh loh, zuqc maaiz laptop bun ninh mbuo fai oc. Zuqc maaiz suangx bun ninh mbuo fai coux bun ninh mbuo fai oc. Mbuo mangc gaax mbuo maaiz, mbuo maaiz ov nyei nqox mv baac ninh mingh zoux gong, ninh ka'lauh gong ninh juangv nyei, ninh longc lui oc. Fai ninh zoux deix ninh longc, longc tube fai longc hnyouv oc. Mbuo nyei hnyouv mbuo maaiz jienv mangc jienv wuov, ninh mbuo nyei longc สตรีม, ninh mbuo nyei app oc. Mangc jienv mangc gaax ninh mbuo maaic hnyouv maaic hnyouv bun mbuo, mbuo haih zorqv maiv haih maaic hnyouv. Mv baac mbuo jangx zuqc mbuo nyei, jangx duqv mbuo nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dauh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo jangx mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo oix bun haaix nyungc ninh. Hnangv mbuo lorz mbuo zinh, mbuo lorz bun mbuo nyei hmuangv-doic, lorz mbuo fu'jueiv, mbuo domh mienh fai, mbuo nziaauc doic fai, mbuo nyei muoz-doic fai, mbuo nyouh jienv naaiv lorz, mbuo caux Janx mbengx jienv mingh laanh camv oc, mingh camv deix ga'naaiv daaih maaiz daaih bun mbuo nyei hmuangv-doic fai, bun mbuo nyei nziaauc doic fai. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo duqv an jienv norm dorngx, mbenc seix norm dorngx, mbuo mingh camv taux duqv yietc nyungc daaih bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Dongh ninh mbuo gorngv mbuo kouv haic, maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc baengc camv haic, maaih ziangh hoc maaih nzauh camv haic yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv tov ninh tengx mbuo, nzie mbuo jiex daaih daaih. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo hnamv, mbuo hnamv mangc mv tong aqv. Lungh opv gorx, mba'hnoi jieqv gorx, torngx jienv mangc mv tong nyei jauv aqv. Mv baac ninh bun ninh njang ziouc jienv mbuo haih mingh, haih borngz duqv cuotv norm hmuangx nyei dorngx cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mbenc haaix nyungc haih bun ninh oc? Ninh seix bun mbuo naaiv, ninh bless mbuo longc gaax. Ninh nyei fuqv, ninh nyei en bun mbuo, ninh goux bun mbuo oc, longc gaax naaiv. Ninh nyei provision bun mbuo longc gaax oc. Mbuo mbenc haaix nyungc aengx bun ninh? So hope, discouragement oc, disappointment oc, pain, sickness, stress oc, or blessing. Norm Christmas mbuo haih zorqv longx nyei bun ninh. Mv gunv mbuo gorngv Christmas yie, o, laengz zingh Tin-Hungh wuov Ziouv, meih goux nyei hmuangv-doic longx, meih bun yie maaih gong zoux nyei, yietc hnyangx yietc hnyangx dorng taux Christmas ziangh hoc. Maaih deix mbuo fongc horc ngongh oc, maaih deix mienh fongc horc ngongh norm baav jiu-baang, ninh laaic fongc horc ngongh daaih jiex ninh cuotv seix zipv dungz fai oc, deix fai ninh fongc horc zinh nyaanh fai oc, mbenc ziangx norm hnoi, longx haic nyei norm hnoi, ninh fongc horc daaih bun oc Tin-Hungh. Mv baac mbuo kungx gorngv haih fongc horc naaiv hnangv oc. Mbuo yaac haih fongc horc gorngv mbuo hmuangv-doic haaix dauh buangh zuqc baengc fai, buangh zuqc zeqc naanc fai, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc ndortv hnyouv nyei ziangh hoc fai, muangx zuqc mun nyei yiem ninh mbuo hnyouv ziangh hoc fai oc, mbuo yaac haih zorqv ninh mbuo fungx bun Tin-Hungh. Zorqv naaiv za'nyeic bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac gengh a'hneiv nyei zipv, weic zuqc ninh zungv a'hneiv jiex. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei muoz-doic, weic zuqc mbuo hnamv mbuo domh mienh, weic zuqc mbuo hnamv mbuo fu'jueiv, weic zuqc mbuo hnamv mbuo nziaauc doic. Naaiv jienv haic bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh njiec naaiv baamh gen ninh oix mbuo dauh dauh laanh hnamv laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, laanh jiu tong laanh, laanh tengx laanh. Haaix dauh mbuo nyei muoz-doic maaih zeqc naanc mbuo zuqc mingh tengx ninh mbuo. Mbuo maiv za'eix maiv hnyouv tengx, mbuo zorqv ninh mbuo fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx mbenc tengx bun ninh mbuo, duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, oix duqv nyei, duqv Tin-Hungh buatc ninh mbuo kouv nyei, mbuo zorqv mingh daux gaux bun Tin-Hungh, dorh ninh mbuo bun Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv yaac mbuo haih hnangv nor daux gaux, mbuo yaac hnangv nor haih mbenc taux mbuo zipv ih hnyangx mbuo nyei mauv gorngv mbuo zipv haaix nyungc Christmas yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix duqv haaix nyungc present maiv oc? Mbuo zaah mangc gaax haaix nyungc gauh jienv zuqc mbuo oc. So give God's blessing oc. Pray for the sick oc. Forgiveness of your brother oc. Commit to the kingdom of God. Mbuo nyei Christmas present mbuo nyei zingh nyeic mbuo yaac haih zorqv mbuo zingh nyeic dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun da'nqaang bun Tin-Hungh fai? Fai mbuo yaac fongc horc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc fongc horc fu'jueiv bun Tin-Hungh fai? Ziouv nyei fu'jueiv mingh zoux sou go, ninh mbuo mingh zoux gong, ninh mbuo doqc sou oc. Mv baac Ziouv bun ninh nyei zingh nyeic yaac duqv faaux meih. Tov meih goux jienv nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo mv leih meih go, mv leih meih m'zing gorqv go oc, mv leih meih buoz-zaux go, mv gaengh leih meih la'kuotv go, bun ninh mbuo yietv nitv fatv meih. Mv gunv ninh mbuo lorz nyei sai-doix yaac meih fungx daaih bun ninh mbuo benx meih nyei oc. Hnangv nor mbuo yaac haih fungx bun ninh mbuo. Mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei muoz-doic, haaix dauh baac nziaauc doic, mbuo hiuv duqv mbuo maaih baengc gunv jienv ninh mbuo. Mbuo yaac tov Tin-Hungh oc, Ziouv, Ziouv, yie mv qiemx zuqc longc, yie hiuv duqv gorngv nyei mv dauh muoz-doic nziaauc doic aqv. Ninh mbuo maaih baengc hlo haic gunv jienv ninh mbuo aqv. Maaih baengc hlo haic hoic jienv ninh mbuo aqv. Ninh mbuo gengh buangh zuqc zeqc naanc haic. Tov meih bun nor zingh nyeic ninh mbuo oc, tengx ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo diev duqv jiex, bun ninh mbuo mv dungx ndortv hnyouv yiem meih zaangc Diex. Mv gunv baengc ndongc haaix nyungc, henv ndongc haaix maaih banh zeic, mv baac meih gauh henv jiex, meih gauh maaih banh zeic jiex, meih gauh hingh duqv jiex oc. Yaac bun mbuo yaac gorngv, Ziouv, Ziouv, yie caux nyei muoz-doic aqv, caux nyei fu'jueiv aqv, caux nyei domh mienh aqv oc, fai caux nyei nziaauc doic aqv, caux nyei jiu-baang doic aqv, yie mbuo maaih nyungc baav daaih coqv zuqc yie mbuo zoux yie mbuo mv bieqc hnyouv doic mingh. Mv baac nyei zingh nyeic tov meih Zaangc Diex zungv ih hnyangx zingh nyeic bun yie haih caux dongh yie mv caux ninh mbuo jiu tong wuov, dongh bun yie caux ninh mbuo mv bieqc hnyouv wuov, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv daaih, bun yie mbuo haih jiu tong doic daaih, bun yie mbuo laanh haih guangc laanh daaih, bun meih nyei hnamv yiem jienv yie mbuo nyei maengc, yiem jienv yie mbuo nyei zuiz-hmien gu'nyuoz. Mbuo yaac haih tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc caux ninh ceix ninh nyei jiu-baang, bun mbuo maaih buonc caux ninh ceix ninh nyei guoqv, bun mbuo maaih buonc caux jienv zipv ninh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc daaih, bun ninh njang hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun ninh njang dauh dauh mienh duqv buatc duqv hiuv duqv zipv, bun ninh nyei guoqv camv jienv faaux, bun mienh yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei ceng ninh baaix ninh hnangv tin-cai yiem tin-dorngh ceng ninh baaix ninh. So because God love to each one of us, God sent His only Son, Jesus, as the first Christmas present to all of us, so we could receive His love. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo dauh dauh yietc zungv. Ninh hnamv mbuo baamh mienh oc, dauh dauh maiv gunv mbuo baamh mienh naaiv sienx ninh, hiuv ninh fai oc, naaiv mv สำคัญ, naaiv mv jienv. Se สำคัญ se ninh hnamv mbuo dauh dauh yietc zungv nzengc. Hnangv nor ninh se daaih njiec naaiv baamh gen ninh bun yietc longx haic zingh nyeic daauh nyungc zingh nyeic bun mbuo baamh mienh dauh dauh yietc zungv haih duqv zipv yietc norm zingh nyeic longx. Mbuo haaix dauh yaac duqv same present, duqv dongh wuov norm zingh nyeic, yietc norm zingh nyeic hnangv bun daaih yietc zungv ndiev mienh, se bun mbuo haih duqv zipv ninh nyei hnamv, se bun nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu. Naaiv longx haic zingh nyeic bun taux mbuo baamh mienh dauh yietc zungv. So the coming of Jesus Christ into the life of Mary, Joseph, and the shepherd changed them forever. They would never be the same. Dongh Ziouv Yesu ninh duqv njiec duqv cuotv seix yiem jienv Maa^li^yaa ga'sie nyei ziangh hoc, bun Maa^li^yaa, Yosepv oc, goux yungh nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc tiuv nzengc mi'aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, ninh njiec naaiv baamh gen duqv 2000 hnyangx jiex daaih aqv. Ninh faaux tin-dorngh zueiz jienv ninh Die mbiaauc maengx buoz 2000 hnyangx jiex daaih aqv. Mv baac mbuo nyei maengc tiuv nzengc. Mbuo nyei maengc tiuv nzengc fih hnangv nyei, hnangv Mary wuov nor, Maa^li^yaa nor, hnangv Yosepv wuov nor, hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv deix nor. Mbuo nyei maengc fih hnangv hnangv nor tiuv nzengc. Mbuo nyei maengc maaih lamh kaux nzengc. Mbuo nyei maengc maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc maaih Tin-Hungh hnamv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc tiuv nzengc. So this Christmas, would you open yourself up and let Jesus Christ into your life? Hnangv nor yiem norm hnyangx, yiem norm hnoi, mbuo nyei Yesu cuotv seix zipv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh bun longx haic zingh nyeic mbuo. Hnangv nor mbuo koi mbuo nyei maengc fai? Mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh fai? Zipv Ziouv Tin-Hungh bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo zipv ninh norm zingh nyeic longx haic bun mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv oix koi norm zingh nyeic longx haic yiem mbuo nyei maengc fai? So the beauty of Christmas is about God who loved us so much. Nzueic jiex longx jiex naaic bun cing mbuo duqv hiuv duqv Christmas naaiv, Yesu cuotv seix zipv norm hnoi naaiv, bun mbuo haaix nyungc longx jiex yaauc jiex haaix nyungc, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih zuangv ninh benx ninh nyei. Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih bun mbuo yietc liuz duqv nyei maengc caux ninh yiem, yietc liuz caux ninh yiem. Naaiv bun cing Christmas, ninh laamz njiec naaiv baamh gen, ninh bueix jienv maa-sou zuangx beu jienv ninh, bun taux mbuo baamh mienh daaih yietc zungv haih maaih haih duqv zipv ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic. Mv norm Christmas mbuo jangx gaengh, mbuo nyei hnyouv mbuo qiemx zuqc hnyouv. Mbuo gorngv kungx mangc taux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc mbuo gorngv gaav gengh qiemx zuqc hnyouv jiex. Maaih deix baav mbuo nyei muoz-doic gauh qiemx zuqc oc, mv baac mbuo tov Tin-Hungh bun norm zingh nyeic ninh mbuo, bun Ziouv Yesu yiem jienv ninh mbuo mbu'ndongx gu'nyuoz, mbuo nyei zingh nyeic gauh jienv jiex oc. Fai mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc hnyouv kouv haic, Mbuo yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh yiem dorngx mbuo qiemx zuqc nyei, duqv mbuo mau nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic